الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أخرجنا من الظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьоме ладогӀархой, вай тахана къамел хир ду гӀиллакхах лаьцна. ГӀиллакхах лаьцна къамел вай дар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цхьа кӀеззиг тахана сам волу стеган, цхьа кӀеззиг ойла еш волу стеган хуур ду. Тахана вай гӀиллакхах лаьцна къамел дийр ду, хӀунда аьлча гӀиллакх долу агӀор вай мелла а гӀелъелла. ГӀиллакх долу агӀо вай таярхьама. Тахана дукхах болу нахана моьтту динул ислам ша ду, гӀиллакх ша ду. И гӀиллакх бусурба динехь мел деза ду. И гӀиллакх бусурба динехь мел сийлахь ду билгалдоккхуш тахана гӀиллакхах лаьцна къамел дийр ду вай. Уггар хьалха вай къамел дӀадоладалле хьалха, гӀиллакх бохург хӀун ду? Делан салам хилла Делан элча асхьаб хилла волуш, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайрас аьлла-кх, вайна кхета атта а долуш долу маьӀна. Цо боху шен къамелехь, гӀиллакх бохург бастул важхӀ, юьхь къегина хилар ду хьуна, ва базлул маӀруф, хьайгара диканиг долуш хилар ду хьуна, ва каффул аза, хьайгара вон дерг ца далийтар ду хьуна. Атта вайна массарна а кхета атта а долуш маьӀна ду-кх и, юьхь къегина хилар, хьайгара диканиг далийтар, вониг хьайгара ца далийта. Цул совнах дукхах долу адамашна моьттура бусурба дин гӀиллакх доцуш, гӀиллакх хьагӀ а ца деш, деккъа Ӏибадат ду моьттура бусурба дин. Оха бусурба дино хӀун боху цу гӀиллакхах лаьцна? Уггар хьалха массаьрга а хаттар дан луур дара суна. Делан салам хилла Делан элча ваийтар корта Ӏалашо хӀун ю? ХӀун корта Ӏалашо яхьаш ваийтина Дала и? Мухьаммад пайхамар, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна. Цу хаттарна жоп луш, Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «Иннама буӀисту ли утаммима макаримал ахлакъ». Баккъалла а Дала ваийтина ша сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама. Делан салам хилла Делан элчано еана йолу корте йолу Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, Дала ваийтина сийлахь волу Мухьаммад вайна юккъахь сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама, и сийлахь долу гӀиллакхаш вайна довзийтархьама, и сийлахь долу гӀиллакхаш вайна юккъахь чӀагӀдархьама. ШолгӀа хаттар дан а луур дара суна. Дала и Мухьаммад пайхамар хӀунда ваийтина? Дала и Мухьаммад пайхамар хӀунда ваийтина аьлла цу хаттарна жоп вай лоьхуша, Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «АӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим. БисмиллахӀир рахьманир рахьим. Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Я Мухьаммад, оха ма ца вахийтира хьо ша долу Ӏаламах къинхетам беш бен. Дала и Мухьаммад пайхамар ваийтина вайна, ша мел кхоьллина долу хӀуманах къинхетам беш, адамех къинхетам беш, даьхнех къинхетам беш, гӀан-бецах къинхетам беш. Дала ша мел кхоьллина долу Ӏаламах къинхетам беш ваийтина и сийлахь волу Мухьаммад. Делахь и хаттар хӀунда дина аьлла хетар ду цхьаболчарна. И хаттар вай хӀунда дина хьуна аьлча, вай масал далийча, тидам белаш, нагахь санна цхьана къам юккъахь харцо ержина хилча, хӀума лачкъор даьржина хилча, зулам даьржина хилча, тешнабехк баьржина хилча, тешам байна хилча, воккханиг воккха а ца хилча, жимачуннах къинхетам беш ца хилча, зудаберийн сий деш ца хилча, борша стеган ларам беш ца хилча, оцу къам юккъахь къинхетам хир буй? МиллагӀчо цу хаттарна жоп лур ду, цу къам юккъахь къинхетам хир бац аьлла. Хир ма бац цу къам юккъахь къинхетам, харцо царна юккъахь ержина хилча, зулам царна юккъахь даьржина хилча, вовшах лерам цара беш ца хилча, вовшах сий цара деш ца хилча, тешнабехке уьш хилча, царна юккъахь къинхетам хир бац. И къинхетам цу къам юккъахь хилийта, хӀун дан деза цу къамо? И къам дерза деза Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка. Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу гӀиллакхашка вай дирзича, зулам вайна юкъахь хир дац, тешнабехк вайна юкъахь хир бац. И къам нисдала дӀагӀур ду. Имам РафиӀис «Вахьюл къалам» бохуш шен жайна хьахийна-кх: «لو أنني سئلت أن أجمل فلسفة الدين الإسلامي في كلمتين», Нагахь санна шега хаттар дича, динул исламо чулацам, динул исламийн чулацам бийцахь шина дашехь аьлла шега хаттар дича, لقلت, ша эр ма дара, إنها ثبات الأخلاق, динул ислам чулацам шина дашехь гӀиллакхаш чӀагӀдар ду аьлла. Цул совнах аьлла цо шен жайнахь, нагахь санна оха дуьнен чохь болу Ӏелам нах гула а бина, оха дуьнен чохь лаьтташ долу хьал хийца хӀун дан деза цара, цаьрга хаьттича, шина дашехь жоп ло аьлла цара цаьрга хаьттича, цара массара а эр ма дара, Ӏалам чохь гӀиллакхаш чӀагӀдан деза аьлла. Тахана оха къамеле ладоьгӀучунна кхетар ду. Нагахь санна вайн юкъахь долу хьал нисдалийта вай лууш делахь, вайн юкъахь долу хьал вай тадалийта лууш делахь, вай дерза деза Делан салам хийла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка. Делахь оха къамеле ладугӀучунна хетар ду. Делахь, Ӏибадатал дезох ма ди кхо и гӀиллакхаш аьлла. Дала ша реза а хилла даийтина яра дин ду вайна. Оха дино массо а агӀо чу лаьцна. Ӏибадат агӀо а чу лаьцна кхо, гӀиллакх долу агӀо а чу лаьцна кхо. Цул совнах Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамош дерг хӀун ду? Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамош дерг хӀун ду? Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамадо сийлахь долу гӀиллакхаш. Масалан, ламазо Ӏамадо стагана шен дегӀаца, шен бедарца цӀена хила. Оцу ламазо Ӏамадо стагана дийнахь Далла дуьхьал хӀуттуш. Оцу ламазо Ӏамадо стагана ша лай вуй хоуьйту. Лай вуй хиъча, дег чуьра кура ойла дӀайолу. Цу ламазо юхатугӀу и стаг вочуннах, боьхачуннах. Марха кхабаро стагана хоуьйту миска стеган хьал. Миска стеган хьал хиъча, цу стагана хаьа мацалла хӀун ю. Къинхетаме хуьлу и миска стагаца. Закат даларо стеган чохь комаьршо кхиайо. Хьаьж цӀа вахаро нахана юкъахь, тӀех сов гулбеллачу нахана юкъахь оьзда лела, собаре лела Ӏамадо стагана. Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато Ӏамадо вайна хаза гӀиллакхаш. Имам Къарафис аьлла шен къамелехь: «اعلم, хьуна хаийла, أن قليل الأدب, кӀеззиг долу гӀиллакх, خير من كثير من عمل, гӀолехь ду хьуна дукха йина Ӏамалал». КӀеззиг долу гӀиллакх гӀолехь ду хьуна дукха йина йолу Ӏамалал. Делан салам хийла Делан элчанна тӀе баьхкина асхьабаш, цара аьлла: «Я РасулуллахӀ, цхьа хьенех зуда ю боху, ламаз дарца, марха кхабарца чӀогӀа ю и, делахь шен багахь болу меттица лулахошна зен деш ю и. ХӀун хир ду цунна?» аьлла хаттар дира боху. Делан салам хийла Делан элчано жоп делира боху: «هي في النار, и жоьжахати чохь хир ю», аьлла. Ламаз, марха дарца чӀогӀа ю и. Ламаз дарца, марха кхабарца чӀогӀа ю и, делахь нахана шен меттица зен деш ю и. Делан элчано элира боху, и жоьжахати цӀер чохь хир ю аьлла. ТӀаккха цара хьахийра боху: «Цхьа зуда стаг ю, цхьа хьенех ю, ламаз, марха тӀехь чӀогӀа яц и, чӀогӀа яц боху, ламаз, марха до цо, делахь хьалха хьахийнарг санна чӀогӀа яц и тӀех яьлла. Нахана шен меттица зен деш яц и. Цунна хӀун хир ду?» аьлла. Делан салам хийла Делан элчано элира боху: «هي في الجنة, ялсамани чохь хир ю и». И бохург хӀун ду хьуна аьлча, ма мотталаш ас боху ламазаш кӀеззиг де, марханаш кӀеззиг кхаба ца боху ас. Цу хьадисо ца боху. Оцу хьадисо билгалдоккхуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хийла Делан элчано деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш деза хилар билгалдоккху цо. Ас ца боху шуна ламазаш кӀеззиг де, марханаш кӀеззиг кхаба. Делахь вай дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, Делан салам хийла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш дендан деза вай. Цул совнах Делан салам хийла Делан элчано вайна деана долу гӀиллакхаш Дала вайна кхин хӀун дика дина хьуна аьлча, кхечу долу къаьмнашал Дала дукхах дика дина вайна. И гӀиллакхаш хийра дац вайна. ХӀунда аьлча вай дайша халачу замангахь шайн дегӀаца лела а деш, лардеш хьадеана хилла ду вайна и гӀиллакхаш. И гӀиллакхаш цундела хийра дац вайна. Хийла къаьмнаш ду шуна и гӀиллакхаш ца довзуш. И гӀиллакхаш царна тӀелаца мел хала хир ду. Делахь Дала вайна дика дина. И дика хӀун ду хьуна аьлча, вай дайша и гӀиллакхаш вайна хьадеана, тахана вай уьш леладойехь, уьш дендойехь, дин дендинчарех хир ду вай, тахана уьш дӀатоссахь, уьш малдойехь, дин дитинчарех, дин малдинчарех хир ду вай. Делахь, цхьана стеган хир ду хаттар. Доьзалхочун Цхьа хӀума хьехале хьалха, стен тӀера дӀаволавала веза техьа ша, Ӏилма хьеха деза техьа ша, я Къуръан хьеха деза техьа ша цунна, я тафсир хьеха деза техьа, хӀун хьеха деза техьа ша цунна аьлла хаттар хир ду стеган. Оцу хаттарна жоп луш, вай доьрзур ду сийлахь долу Къуръане. Дала Къуръан чу хьахийна диъ аят цхьатера, диъ меттехь. И цхьа аят Дала ИбрахӀим-пайхамаран меттахь хьахийна ду. ИбрахӀим-пайхамаро доӀа дина Деле: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, ИбрахӀим-пайхамаро доӀа дина Деле: «ХӀай тхо кхиош, кхобуш волу Дела, ахьа ваийталахь царна пайхамар, царех шайх. Цо царна хьоьхуш хьан аяташ, цо царна хьоьхуш жайна а, хьекъал а, хаза гӀиллакх», аьлла, ИбрахӀим-пайхамаро Деле кхайкхам бира боху. ИбрахӀим-пайхамаро Деле бина болу кхайкхам кхечу кхаа аят чохь беана. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة». Оха ваийтира шуьга боху Дала пайхамар, шух шайх. «يتلو عليكم آياتنا», цо шуна доьшура тхан аяташ. Цо шуна билгалдохура тхан аяташ. «ويزكيكم», шу гӀиллакхехь садохура цо. «ويعلمكم الكتاب والحكمة», цо хьоьхура шуна жайна а, хьекъал а. Уггар хьалха ИбрахӀим-пайхамаро Деле доьхуш, цо вехна пайхамар. И пайхамар воьхушчахьана вай тидам бинехь, ИбрахӀим-пайхамаро шен доӀангахь уггар тӀаьхьара аьлла, цо царна хьоьхуш Къуръан, хьекъал, гӀиллакх аьлла. Делахь Дала жоп луш, и тӀаьххьара далийна долу гӀиллакх жайнел а, хьекъалал хьалха даьккхина-кх Дала. «يتلو عليكم آياتنا», цо шуна доьшуш тхан аяташ, «ويزكيكم», шу гӀиллакхехь садохуш цо. Цундела вайна хаа деза, бер ишколе дахийтале, кхечу метте деша дахийтале, ураме арадалийтале, дас-нанас цунна хьеха дезарг хӀун ду хьуна аьлча, хаза гӀиллакх ду. Вай хӀун до хьуна аьлча, хаза гӀиллакх Ӏама а ца деш, ишколе дӀадохуьйту и бер, доьшучу метте дӀадохуьйту, цунех бала хуьлу, хьоьхушчун бала хуьлу. Оцу берашца цхьаьна доьшуш долу берашна бала хуьлу. Вон мел дерг Ӏамадо оцу беро кхечарна. Новкъарло хуьлу оцу берах, цундела вай само е еза. Вай доьзалшна цхьа хӀума хьоьхуш замангахь, вай вай хьехар дӀадоло деза хаза гӀиллакхна тӀера. Цул совнах вай лардала деза шин кепара долу адамах. Шин кепара долу адам муьлха ду хьуна аьлча, вай нахана моьтту дин ша ду, гӀиллакх ша ду. Вай лардала деза дин лелош, гӀиллакх доцуш нахах вай лардала деза. Дала лардойла вай. Вай лардала деза хаза гӀиллакх а долуш, шеца дин ца лелош долу нахах лардала деза вай. Вай хила деза вайца дин долуш, хаза гӀиллакх долуш хила дезара-кх вай. Оцу веза хилла а волуш Дала гӀиллакхехь тадойла вай. Оцу веза хилла а волуш Дала сийлахь долу гӀиллакхаш вайна юкъахь даржа а дойла, чӀагӀа а дойла. Динул ислам юкъахь гӀиллакхийн сийлалла юьйцуш долу хьадисаш дуьйцур ду вай хӀинца. Оцу гӀиллакхийн сийлалла хӀун ю? Эхь хетар ийман муха догӀуш ду? Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «الحياء والإيمان قرناء جميعا». Эхь хетар, ийман цхьаьна догӀуш ши хӀума ду шуна, ша-ша ца долуш. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, стагегахь эхь дацалехь, цуьнгахь ийман дац хьуна. Цуьнгахь ийман далахь, цуьнгахь эхь хила деза хьуна бохург ду и. Кхана догӀуш къематдийнахь Делан гергахь еза Ӏамал ян лууш дуй вай? Делан салам хилла Делан элчан къамеле ладогӀа деза вай. «ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق», боху. Кхана догӀуш къематдийнахь кхин хӀума хир ма дац лай мизан-терзан тӀехь дезох хаза гӀиллакхел. Кхана догӀуш къематдийнахь еза Ӏамал вай ян лууш далахь, Делан салам хилла Делан элчано деана долу сийлахь долу гӀиллакхаш дендан деза вай, уьш лело деза вай. Цул совнах, кхана догӀуш къематдийнахь Ӏамалаш юкъахь уггар гӀолехь Ӏамал ян вай лууш делахь, уггар гӀолехь ийман долуш вай хила лууш делахь, Делан салам хийла Делан Элчано боху: «Акмалул муъминина иймана». Муъмин нахана юкъахь кхоччуш ийман дерг ма ву, «ахьсанухум хулукъа», шех хаза гӀиллакх дерг. Цул совнаха и Делан салам хийла Делан Элча дукха везаш вай делахь, цунна гергахь вай хила лууш делахь, кхана догӀуш къематдийнахь. Делан салам хийла Делан Элчано боху шен хьадисехь: «Инна мин ахьаббикум илаййа ва акърабикум минни мажлисан йовмал къияма». Кхана догӀуш къематдийнахь шуна юкъара шена уггар дукха везарг, шена уггар гергахь хир верг, «ахьсанукум хулукъа», шуна юкъара уггар хаза гӀиллакх дерг ву шуна. Кхана догӀуш къематдийнахь оцу Делан салам хийла Делан Элчанна вай ваьш дукха дезийта лууш делахь, цунна гергахь хила вай лууш делахь, ма хаза хӀума ду и. Делан Элчанна ша везийта ца лууш мила ву? Делан Элчанна гергахь хила ца лууш мила ву кхана догӀуш къематдийнахь? И дезаш вай делахь, вай хила деза хаза гӀиллакхехь. Кхана догӀуш къематдийнахь уггар дукха адам ялсамане чу дуьгург муьлха Ӏамал ю? Муьлха Ӏамал ю хьуна аьлча, «такъваллахӀ ва хьуснул хулукъ», аьлла-кх Делан Элчано. Делах кхерар, хаза гӀиллакх. Делах кхераро, хаза гӀиллакхо дукхах долу адам ялсамане чу дуьгур ду боху. Нагахь санна вай ялсамане чу кхача лууш делахь, и Делан Элчанна гергахь хила вай лууш делахь, вай ийман кхочуш хилийта вай лууш делахь, еза йолу Ӏамал вай ян лууш делахь, вай дерза деза Делан салам хийла Делан Элчано вайна деана долу гӀиллакхашка. Цул совнаха кхана догӀуш къематдийнахь оцу ялсамане чохь вай меттиг вайна кийча хилийта лууш делахь, Делан салам хийла Делан Элчано боху: «Ана заӀимун би байтин фи аӀлал джанна лиман хьасуна хулукъухӀ». Ша шена тӀелоцу боху Делан салам хийла Делан Элчано, лекха йолу ялсаманехь гӀала хила шен гӀиллакх дика хиллачунна. Шен гӀиллакх дика хиллачунна ялсамане чохь, лекха ялсамане чохь гӀала хила ша шена тӀелоцу боху. Оцу веза хилла волуш Дала гӀиллакхехь садохийла вай, динехь садохийла вай. Делахь хаттар хир ду ладугӀучунна, и гӀиллакхаш, и сийлахь долу гӀиллакхаш мичара хьаэца деза? Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Бакъволла а шун дара Делан элчангахь хаза масал. لمن كان يرجو الله, Делах кхоьручунна а, واليوم الآخر, къематдийнах кхоьручунна а, وذكر الله كثيرا, и АллахӀ Дела дукха хьоьхучунна а. И АллахӀ Дела дукха хьоьхуш хьо валахь, кхана догӀуш къематдийнах хьо кхоьруш валахь, хьуна ду хьуна Делан элчангахь хаза масал. Хьо Делах кхоьруш валахь, кхана догӀуш къематдийнах кхоьруш хьо валахь, и АллахӀ Дела дукха хьоьхучарах хьо валахь, хьуна ду хьуна оцу Делан элчангахь хаза масал, оцу Делан элчанга дерза деза вай. Делахь оцу АллахӀ Дала ваийтина волу сийлахь волу Мухьаммад гӀиллакхе дерза. Цунах тардала, цунах масал эца, вайна атта хилийта, хӀун лело деза техьа вай аьлла дагатосур ду стагана. ХӀун лело вай деза аьлча, оцу АллахӀ Дала ваийтина волу и сийлахь волу Мухьаммад вайна дукха везаш хилча, цуьнан гӀиллакхе дерза атта хир дара вайна. И Делан салам хийла Делан элча цуьнан асхьабашна мел дукха везаш хиллера хьахор ду вай. Делан салам хийла Делан элчан асхьаб хилла волу Абу Бакр Сиддикъ. Делан элчано Маккара Мадинате хӀижрат деш замангахь, шаьшиъ мацвелча, хьагвелча, Абу Бакр Сиддикъо боху, шега кховдийра шура чохь йолу кад. Шен чохь шура йолуш кад кховдийра шега аьлла. И кад ша Делан салам хийла Делан элчанга дӀакховдийра боху. Ша хьагвелла воллушехь, ша мацвелла воллушехь, Делан элчанга дӀакховдийна цо и кад. Цул тӀаьхьа боху Абу Бакр Сиддикъо: Делан салам хийла Делан элчано и шура мала а мелира, шен хьагал, мацал дӀа а елира аьлла. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла Делан элчан асхьабашна и Делан салам хийла Делан элча, цундела цуьнгара гӀиллакх хьаэца, и масал хӀотто атта хуьлуш хилла царна. Цул совнах Делан салам хилла Делан элча хӀусамехь хилла. Совбан бохуш Делан салам хилла Делан элча хӀусамехь. Делан элча хьаштонаш кхочуш еш. Делан элча асхьаб. Цхьана дийнахь Делан салам хилла Делан элча чу ван хьевелча, хан-заманахь хилча, гӀайгӀане вахана Совбан. Сингаттаме хьовзийна и. Делан салам хилла Делан элча тӀаьхьависина чу веача, Делан элчанга дӀа а хьаьжжина Совбанас элира бах: «أوحشتني يا رسول الله», кхерий-кх ахь ша, хӀай Делан элча, аьлла. И ала а аьлла, Совбан вилхира бах. Вилхича Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «Стенна воьлху хьо, хӀай Совбан?» аьлла. «ХӀун бахьана долуш воьлхуш ву хьо, хӀай Совбан?» аьлла, Делан салам хилла Делан элчано хаттар дира бах Совбаниг. И аьлча Совбано элира бах: «Хьо чу ваза, хьо газа хан-зама яьлча, кхана догӀу къематде дагадеара шена. Цу къематдийнахь хьо хир волу меттиг дагайеара шена, ша хир волу меттиг дагайеара шена, вайшиъ къастар дагадеара шена, и дагадаро велхийра ша», аьлла Совбано. Ойла елаш, Делан салам хилла Делан элча чу ван, шайна бӀаьрга ца гуш, хан-зама яьлча, и хьевелча, вилхина-кх и Совбан, мел везаш хила веза цунна и Делан элча. Делан салам хилла Делан элчано кхаъ боккхуш, цунна кхаъ боккхуш, Делан элчан тӀаьхьа мел веана волу муъмин стагана, бусалба стагана кхаъ боккхуш, Делан элчано элира бах цунна Совбаниг: «ХӀай Совбан, يحشر المرء مع من أحب». Кхана догӀучу къематдийнахь Дала гӀаттор ву хьуна стаг шена дукха везашчаьрца. Тахана дуьнен чохь и Делан салам хилла Делан элча вайна дукха везаш хилахь, Делан гергара нах дукха безаш вайна хилахь, кхана догӀучу къематдийнахь вай цаьрца гӀовттор ду шуна. Цхьана дийнахь Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда Ӏумарина, Делан салам хилла Делан элчанца вогӀучу замангахь, Делан элчано хьалецира бах Ӏумаре киг. Ӏумаре киг хьалаьцча, Делан салам хилла Делан элчанца болу безам шен даг чохь совбаьлла, Ӏумаро элира бах: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أحبك, шена хьо дукха ма веза», аьлла. Ӏумаро ша шена дукха веза аьлча, Делан салам хилла Делан элчано цу тӀехь тоам ца бира бах. Делан элчано элира бах: «أفأكثر من مالك يا عمر؟ Хьайн дуьне даьхнел дукхах везий хьуна ша?» аьлла. Ӏумаро элира бах: «Веза шена хьо. Шен дуьне даьхнел дукхах веза шена хьо», аьлла. Цул тӀаьхьа Делан салам хилла Делан элчано элира бах: «أفأكثر من أهلك, хьайн доьзалал дукхах везий хьуна ша?» аьлла. Ӏумаро элира бах: «Шен доьзалал дукхах веза-кх шена хьо», аьлла. ТӀаккха Делан салам хилла Делан элчано тӀаьххьара хаттар дира бах Ӏумарига: «أفأكثر من نفسك, хьайн сал дукхах везий хьуна ша?» аьлла. И аьлча Ӏумаро корта охьабахийтира бах. Делан элчано шега тӀаьххьара хаттар дича Ӏумаро корта охьабахийтина, Ӏумар къонах стаг хилла, доьналла долуш стаг хилла. ХӀунда хилла хьуна и аьлча, Делан элчанга харцдерг ца дийцина цо. Корта охьабахийтина Ӏумаро элира бах: «يا رسول الله, шен са дукхах деза-кх шена», аьлла. Тахана ойла еш, вай-м сихделла, вай дегца дага а ца долуш, харцдерг дийца там бара цу меттехь. Къонах стаг хилла Ӏумаро, бакъдерг дийцина цо Делан элчанна хьалха. Шен са дукхах деза-кх шена, хӀай Делан элча, элира бах, цул тӀаьхьа корта охьабахийтира бах. ТӀаккха Делан элчано элира бах: «والذي نفسي بيده». Дика тидам белаш окху хьадисе. «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчун зуй бу ша. «لا يؤمن أحدكم», шух цхьаллиг цхьанний ийман кхочуш хир ма дац, «حتى أكون أحب إليه», ша цунна хиллалц дукха везаш, «من ماله», цуьн даьхнел а, «وأهله», цуьн доьзалал а, «والناس أجمعين», мел долу адамал а, аьлла дагардира бах Делан салам хилла Делан элчано. Вай цхьаллиг цхьанний ийман кхочуш хир дац шуна, и Делан салам хилла Делан элча вай даьхнел а, вай доьзалал а, вай сал а, мел долу адамал а вайна дукха веззалц. И аьлча, гӀайгӀане вахара бах Ӏумар. ГӀайгӀане а вахана цхьа хан-зама яьлча Ӏумаро аьлла: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أحبك أكثر من نفسي, шена хьо дукха веза-кх шен сал а дукхах», аьлла. ТӀаккха Делан салам хилла Делан элча вела а велла элира бах: «الآن يا عمر، الآن, хӀинца кхочуш хили хьан ийман, хӀинца кхочуш хили хьан ийман», аьлла. Ӏумар кӀант Ӏабдуллас хеттира бах шен дега: ХӀей сан да, и Делан салам хилла Делан элча, хьайн сел дукха веза, хӀун дира ахь аьлла. Хьайн сел дукха веза, хӀун дира ахь аьлла. Ӏумарс элира бах, ша ойла йира кхана догӀучу къематдийнах. Цу къематдийнахь шен са хир ду техь шена пайдехь, я Делан элча хир ву техь шена пайдехь аьлла ойла йира ша. И ойла йича, и Делан салам хилла Делан элча пайдехь хийтира шена, и пайдехь хетар бахьана долуш ша, шен сел а дукхах вийзира шена и аьлла. Цул совнах, цхьа масал ду ГӀазватул Ухьудехь хилла. Ухьуд гӀазот доккхуш Мадинатехь хилла масал ду и. Цу масаллехь хьахош ерг зуда стаг ю. ГӀазватул Ухьудехь Делан салам хилла Делан элчанна, цуьнан асхьабашна хуьлуш дерг хилча, Мадинате хабар даьржира бах Делан салам хилла Делан элча декъала хилла аьлла. Цу гӀазотехь декъала хилла Делан салам хилла Делан элча аьлла хабар даьржина, Мадинатера адам доьхна хьевзира бах. И хабар шега кхаьчча, оцу Мадинатера ара а яьлла, оцу эскарна дуьхьал яхара бах цхьа зуда стаг. Зуда стаг ю шуна, хӀей къонахий. Делан салам хилла Делан элчанна и бох Ӏоттабелла аьлла, и Делан элча везар даг чохь меттах а даьлла, оцу эскарна дуьхьал Мадинатера ара а яьлла, оцу эскарна дуьхьал йоьдуш хилла и. Дуьхьал мел кхечу олуш хилла цо: «ما فعل برسول الله», Делан элчанна хӀун хилла аьлла. Делан элчанна хӀун хилла аьлча, «هو بخير» олуш хилла цунна. Дика ву и олуш хилла массара а дуьхьал кхеча. «لا», олуш хилла цо, хӀан-хӀа, «حتى أراه بعينين», шена и шина бӀаьргара хьагаллалц синтем хир бац шена. Оцу эскарна дуьхьал йоьдуш кхузза кадам бина цунна. Хьалхара да декъала хилла хьан аьлла кадам бина оцу зудчунна. ШолгӀа цӀийнан да декъала хилла хьан аьлла кадам бина, кхузлагӀа воӀ декъала хилла хьан аьлла, кхузза кадам бина оцу зудчунна. Кхузза кадам бича, и кадам дӀа ца берзина оцу зудчо. Цо олуш дерг хӀун хилла хьуна аьлча: «ما فعل برسول الله», Делан элчанна хӀун хилла алийша олуш хилла цо. И кхузза кадам а бина, и кадам дӀа а ца берзош, Делан салам хилла Делан элчанна ша тӀекхаьчча, и Делан элча шена бӀаьргашца гича, цу зудчо аьлла: «كل مصيبة بعدك هينة يا رسول الله». Хьо могуш хилчахьана, хьо маьрша хилчахьана, кхин мел долу баланаш шена атта дара-кх, кхин мел долу баланаш шена дай дара-кх, аьлла-кх цо. Ма везаш хилла царна и Делан элча. Ма марзо хилла церан оцу Делан элчанца йолу марзо. Цул совнах вайна массанна а кхаъ болуш, Делан салам хилла Делан элча, ша декъала хилале хьалха, масийтта де хьалха шен асхьабашка дехар дина, цо вигийтина ша. Ухьудехь декъала хилла болчу асхьабашна тӀе вигийтина цо зиярате. Цигахь зиярат а дина, Делан салам хилла Делан элча церан каш тӀе а хӀоьттина чӀогӀа вилхира бах. Цу велхар сов даьлча, Делан салам хилла Делан элча асхьабаша элира бах цуьнга: «ما يبكيك يا رسول الله, стенна велхо хьо, эй Делан элча?» аьлла. Делан элчано элира бах: «اشتقت لإخواني, ша шовкъе ву шен вежарийга», аьлла. ТӀаккха элира бах Делан элча асхьабаша: «أولسنا إخوانك, тхо дац хьан вежарий?» аьлла. Оцу меттехь Делан салам хилла Делан элчано аьлларг ладогӀалаш. «لا», аьлла Делан салам хилла Делан элчано, хӀан-хӀа, шу дац шен вежарий. «بل أنتم أصحابي, шу ду шен асхьабаш», аьлла цо. «ولكن إخواني, шен вежарий бу-кх», аьлла цо. «قوم, къам ду и, يؤمنون بي, шех тешар бу уьш, ولم يروني, ша гина а воцуш. Ша гина а воцуш, шех тешберш бу шен вежарий», аьлла-кх. Тахана вай дийцина цо. Оцу веза хилла а волучу Дала Делан элча вежарех дойла вай. Оцу веза хилла а волучу Дала и Делан салам хилла Делан элча везар лойла вай. Оцу веза хилла а волучу Дала Делан салам хилла Делан элчано вайна дитина долу сийлахь долу гӀиллакхашка дерзар лойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. محمد مصطفى رسول الله، محمد مصطفى حبيبي الله، محمد مصطفى حبيبي الله.